Wala gid mi nagdahom no nga tungod sa among pag-vlog diri sa Facebook kay maabot mi diri sa lote og makapundar mi sa mga butang nga amo arang gipangandoy sa una. Og mas labaw pag yun ang amo ang kalipay guys no kay kining lotehan ni kay amo ana. Unya syempre dako pud kayo mi og pasalamat no sa Mama Helen sa kuang partner kay nisugot pud in taon siya nga amuan lang ning palito ning loteha. Kay tan-aw ra gud nyo guys no kaluy-an in taon sa Ginoo halos napuno na gid in taon namo diri ang lote. Kay sa una no grabe pa kayo ni kahawan diri ay pero karon in taon kaluy-an in taon sa Ginoo ubay-ubay na gid among natukod diri. And kaning adlawahan ni guys no kay perti na kong lipaya gyud kay finally na mi kubo nga matambay-tambayan diri sa atubangan. Hala ko ay kanang grabe jud ako ka-thankful sa Ginoo ay kung wala siguro mi ga-vlog karon no murag wala pud jud siguro ni tanan-tanan sa amuha karon ay. Grabe jud among pagpasalamat sa Ginoo guys. Super ka blessed ka thankful nga gikaluyan in taon namong pag-vlog kay sa tinuod lang gud guys dili lali mag-vlog. Daghan kay ko makita nga nag-vlog ug dili jud tanan nga nag-vlog ha kay gipaboran sa panahon. Pero dili lang gyud ta nga mo surrender dayon no. And remember lang gyud ako guys no November 2022 nag-start mi og vlog. Pagka 2023 kay wala gihapon mi nakaluyan sa mong pag-vlog guys na mi makasweldo mi pero ginagmay ra gyud in taon kayo igo ra gyud. And wala gyud in taon ko ni give up guys. Bahala na in taon na rek unsa pa nakakapoy diha ang ako magian and until 2024 guys kaluyan in taon nakatry mi og sweldo nga tag 6 digit diri sa amo ang Facebook. Moto guys nga year 2024 nagsugod na mi og palimpyo diri sa lote, nagsugod mi og tukod pinakauna gyud sa among pangandoy gyud nga tindahan. And nagtuo gani ko guys no nga hangtod sa tindahan lang amo ang mapatukod diri and finally gyud guys nakapatukod jud mi sa amo ang balay diari. So before natukod among balay guys sa kay mao na ni naa na ni amo ang purok diri kay nagpahimo mi kay may na lang nami tambayanan. So nami purok diri sa likod guys pero mas nice man gud og naapoy katambayan didto sa atubangan. Ya aside pud na guys no mas nindot jud kana bitong aesthetic nga atong kubo nga ibutang sa tong atubangan kay makita bi sa mga tawo no nya kining nasa among purok diri sa likod dili bi kay ni siya tantong aesthetic ay. Nya kini wala pa ni sa natukod among balay ha naa nami diha CR sa likod unya naa na pod mi abuhan dira mo ni siya among ginagamit sa una samtang wala pa nahuman among balay. And gamit gihapon siya no until now guys kung nami mga bisita gamit gihapon kay among CR among purok nga among abuhan. Unya na pod mi gamay tangkal diri sa among likod guys no kay nagbreeding pod mi og mga manok and gamay na lang pod kay mig mga hiniktan diri guys ay tanawa pipila na lang ni sila nga nahibilin diri. Unya wala na lang pod mi gapamalit og kanang mga hiniktan nga manok guys no kay murag wala man mi swerte aning manok-manok. Munang sibog mi diri sa baboyan no kay basi day swerteon mi diri. Wala may mawala kung ato alang sulayan and basi day og kaluy-an mo na no kung napaman mi plano nga dungagan ni sila mo na nga nagpahimo mi og pigiri diri kay para nga naagid sila kabutangan. So anyway guys no balik na po ta diri sa among lote. So mao jud siya among pinakauna nga napundar diri guys kining amo ang tindahan diri. Yes wala pa gyud intawo namo ni siya nga natindahan no sukad paghimo ani year 2024 until now 2026 pero sagdi lang kay na ako'y plano nga i-open ra gyud ni hulat-hulat lang yun. And guys, gusto lang ako i-share sa inyo guys. So muna siya among pinakauna nga service guys. So among pedicab, grabe ka palangga. Kaayon ako ni siya guys. Grabe ni siya og sentimental value sa amuan. Kunya mo po na siya kung ginadrive-drivean guys no. Kay dili man ko kabalo mo drive ni among sakyanan in tawon no. And syempre dara among kinakusgan nga motor. And nya matawag na gyud namo ni sila guys nga amuan na kay amuan naman ni silang naimpasta na. Grabe gyud ay na-recall gyud ako ang tanan no. Unya na tan-aw na ko ba kung unsa ang naa sa amuha karon ba nakita nako kani nga video ba. Grabe nako ka thankful ka bless gyud. Grabe gyud ako mong pagpasalamat sa Ginoo. Munang salig lang gyud tanaw ug maning kamot lang gyud kay wala gyoy imposible.